La iha profesór, la iha líder. La iha profesór, la iha rekursu umanu. La iha profesór, la iha dezenvolvimentu. La iha profesór no profesora sira, la iha futuru. Tanba ne'e, atu hatene kle'an kona-ba profisaun sai profesór ka profesora, tuirmai Tatoli lori ita ba akompaña sira-nia hanoin iha ámbitu Loron Mundiál ba Profesór sira-nian iha tinan 2024 ne'e. Signifika ba profesór katak profesór iha ninia preparasaun tomak oinsá atu eduka alunus iha nasaun, liuliu iha Timor-Leste, atu muda labarik nia mentalidade para atu bele sai futuru di'ak iha nasaun aban-bainrua tempu ikus mai. Sai profesór signifika katak ita sai manorin ne'ebé mak di'ak, atu nune'e alunus tenke haree tuir ezemplu di'ak husi profesór, ho nune'e ba oin nia mós bele la'o tuir lala'ok ne'ebé mak profesór halo. Kontinua husu nafatin, hanorin nafatin, ho di'ak, ho kariñu para sira mós bele hatene saida mak ida-ne'e, saida mak letra ida-ne'e, saida mak letra ida-ne'e. Ida-ne'e mak ami-nia hanorin. Fika husi profesora maka nu'udar hanesan edukadór ida ba ita-boot, ita-nia oan sira, ita-nia alin sira, atu eduka sira hodi sai ema, sai penerus ita-nia jerasaun tuirmai tan. Ida-ne'e maka hanesan nu'udar knaar husi be profesór nian, signifika husi profesora ninia profisaun ne'e. Orgullu, tanba ami bele transforma siénsia ba be ema para aban-bainrua bele sai ema ne'ebé maka ba futuru ba rai ida ninian. Fahe ami-nia be matéria sira ba labarik sira, hanorin labarik sira ho didi'ak, la iha dehan atu sá, hirus ka atu baku, pokoknya sira la hatene mós, ami tenke ser hanorin neineik-neineik, to'o sira hatene. Ami nu'udar profesór ne'ebé maka iha nasaun Timor-Leste, ami kontribui katak oinsá ami atu eduka alunu sira sai kualidade di'ak iha eskola ida-ne'e, liuliu EBC Farol ida-ne'e, tanba alunus presiza matenek liuhusi ami nu'udar profesór sira ne'ebé maka ajuda sira iha eskola ida-idak, liuliu EBC Farol ne'e. Nia kontribuisaun mak ne'e, ami hakarak katak labarik sira-ne'e hetan di'ak, no hetan valór di'ak, no hetan sira-nia edukasaun di'ak, no sira-nia komportamentu di'ak, para aban-bainrua sira mós bele foti nasaun ne'e nia an ne'e oin. Sai profesór, ita kontribui nasaun, ita tenke servisu. Ho nune'e hatudu ba mundu katak profesór mós bele, atu bele hodi ita-nia oan ba futuru. Ne'e rasik husi profesór nian maka atu dezenvolve liuhusi edukasaun, bele dezenvolve ita, kontribui ba dezenvolve nasaun nian. Ami hanesan profesór maka ami kontribui oinsá atu hanorin, prepara matéria, hanorin ita-nia oan ba futuru nasaun nian. Ami la'ós hanorin prepara matéria de'it, mas ami mós prepara buat lubuk ida ne'ebé maka ligadu ba iha ita ema ninia di'ak, kona-ba liuliu ba edukasaun nian, ami prepara ne'e para hodi bele transmite fila fali ba ita-nia oan sira ba futuru nian. Kontribui hanesan ami-nian sira fahe matéria ba sira hanesan atu be matéria hotu-hotu ba sira, tenke ser hatene hotu ba matéria sira-ne'e. Mas hatene neineik, labele obriga, hanesan neineik-neineik de'it. Ha'u-nia mensajen ba Loron Mundiál ba profesór ke ne'e ami kontente tanba nasaun ou se lae Estadu Timor-Leste bele rekoñese, bele ami-nia loron ne'ebé maka loron espesiál ba ami profesór sira hotu iha mundu, maibé iha mós ami kontente, maibé iha mós ami triste uitoan tanba Loron Mundiál ba profesór sira ne'ebé maka hakmatek loos nein atu Estadu temi netik be profesór sira-nia sakrifísiu, dedikasaun, hasoru ba profesór sira para profesór sira mós bele halo kontente. Maibé la iha buat ida ne'e fila fali ba governu, maibé ami nu'udar profesór, profesór sira hotu ne'ebé maka hanorin iha eskola ida-idak, ami iha pasiénsia, ami iha kontente nafatin atu oinsá muda labarik sira mentalidade, hanorin sira sai labarik kualidade di'ak, labarik ne'ebé mak esperiénsia di'ak iha eskola ida-idak. Hanorin sira seluk bele mós kontinua hanorin halo didi'ak nafatin, ita-nia labarik sira iha rai Timor-Leste ne'e bele hetan nafatin di'ak, bele matenek, no bele foti ita-nia rai Timor. Profesór sira tenke iha motivasaun ne'ebé mak di'ak atu bele servisu di'ak ba nasaun ida-ne'e, ho nune'e bele hodi ita-nia estudante sira di'ak liután, no mós atu bele ba futuru ne'ebé mak di'ak liu. Ita nafatin iha forsa, iha komitmentu, iha nasionalizmu ba ita-nia rai, ita bele nafatin transmite nafatin siénsia ne'ebé mak di'ak ba ita-nia estudante sira, ita-nia oan sira ba futuru ba rai ida-ne'e nian. Iha profesór, profesór sira ne'ebé mak di'ak, ne'ebé mak loron tama hela tiha, hanorin hela ami, balu hanorin ami ho di'ak, ne'ebé ami estudante gosta profesór, profesór sira ne'ebé hanorin ami ho di'ak. Hanesan loroloron tama, fó aula hela ami no halo revizaun mai ami, ami estudante gosta kuandu profesór halo revizaun mai ami, fó prova diária mai ami, no buat seluk tan. Ida-ne'e mak hanesan profesór ne'ebé mak di'ak. Mensajen ba profesór, profesór sira, hanorin di'ak nafatin ami, atu nune'e ami-nia futuru ne'e bele di'ak liután.